ಹಾಯ್ ಹೆಲೋ ಗೈಸ್. ಇವತ್ತು ನಾನು ನನ್ನ ಮಗನಿದ್ದು ಹೇರ್ ಕಟ್ ಮಾಡೋಕ್ಕೆ ಹೊರಟಿದ್ದೀನಿ. ನೋಡಿ, ಈ ಥರ ಬಾಚಣಿಗೆಲ್ಲ ಇದೆ. ಮಿಷಿನ್ ಇಟ್ಕೊಂಡಿದ್ದೀನಿ, ಹೇರ್ ಕಟ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ. ಎಷ್ಟು ಚೆನ್ನಾಗಿ ಬರುತ್ತೆ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ. Ancal pergi deh, bakal cakap apa na? Nanti tu kucing tu pergi cicing dulu deh. Ancal kali, alia cicing dulu. Oh deh pergi ikan le, ancal ini cicing. Babu le kubur apa nanti? Ikan le, ikan. Balik ya bapa. Cur deh pergi cur balik. Ini mobile ini machine mana mana tu ini machine ni show kusur deh puga, bah, sur kita puga ye. Pulang jangan kali deh puga. Dan maga machine angkat duta illa, nangkai yalle marti, bah. Kenapa lalu? Itu aja rati ya kalau itu. Bagus. Ancal pergi, satu kucur dulu, soka caku jalan. Ya kalau buat permission tu dah perada ni. Ini caku pergi, bahkan nak tahu orang tu. Tapi cakap ada orang tu. Okey ni, tiap orang kumata. Ni tu shop ye, babe hati ni mungkin. Nanti nanti nanti, kini sana deh. Astu gatilla, salpa martina. Sana baratella gatilla. Salpa yang tikkuni. Makan. ಮಿಷಿನೆಲ್ಲ ಆದರೆ ಚೆನ್ನಾಗಿ ಮಾಡೋಕ್ಕಾಗುತ್ತೆ, ದುಡ್ದಿಲ್ಲ. Biology, Mondays is good. Kulinya lagi ni video. Dua. Nak ke peji kaya? Nah datang. Macam apa sih bapa? Ande suruh punya.
ಶೋಕ್ ಬಿಡೋದು ಬಂತೀನಿ ನೀರಡ ಏಪಲ್ಲ ಶೋಕ್ ಬಿಡ್ಬಾರ್ದು ಇನ್ನೇನೆ ಆಂಟಿ ನನಗೆ ಪಕ್ಕ ಟಾಟಾ ಬೈರ್ ಉಂಟು ಬಸ್ಬೇಗ ಲಂಚ್ ಬಂದೇರಿಜ್ಜಿ ಆಂಟಿ ಚೂರು ಪುನದೆ ಚೂರು ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ ಬಾಪ ಶೂರು ಪುನಲೆ ಆಂಟ ಸೈಡ್ ನೆಟ ಕತ್ತೇರ್ನು ಮಿಷಿನ್ ಕಟ್ರೆ ಉಪ್ಪು ಜಾತ ಕತ್ತಿರ್ಲ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ ಆಂಟ ತನ್ನ ಬಾಬಾ ಅಂಚಲತ್ತು ನೀರೆಲ್ಲ ಒಡೆಯಲ್ಲ ತುಂಬ ಪೂಜಿ ಎಣ್ಣೆಲ್ಲ ಎಜ್ಜಿ ದಾಲೆಜ್ಜಿ ಗೊಬ್ಬರ ಪುರ ದಾಲೆಜ್ಜಿ ಗುಂಡ ಮಾತ್ರ ಮಣಿ ಬಂದು ಕುಂಡಿನ ಅಮ್ಮ ಕೆಬಿ ಬತ್ತೊಂದೆ ನೀರು ಔಟುಲೆ ಮಿಯ ಮಿಯ ಆಯ್ ಕೆಬಿ ಕತ್ತೇರ್ನ ತು ಕುಜಲ್ ಕತ್ತೇರ್ನ ಕುಜಲ್ ಕತ್ತೇರ್ನ ಆಯ್ ಎಂಜಾಪಿನಿ ಚೂರುಂಡು ಅವದೆಪ್ಪುಗ ತೋಚ್ಪಾಗಂದೆ ಈರ್ ತೂಚಿಯೇ ಅಂತ ಉಪ್ಪವೇ ಈರ್ ಅಂಚು ತೂಲೆ ಮೊಬೈಲ್ ತೂಲೆ Okay guys, bye.